หล่อนเว้ยเรามาเริ่มเล่นกันใหม่เลยดีกว่านะจ๊ะเดี๋ยวก็เล่นระดับปกติ Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanations. They're antithetical to the poetry of fear. In a horror story, the victim keeps asking why, but there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and is what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer. หล่อนเว้ย I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. So yes, it began with a dream. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason, I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there. I'd seen the hitchhiker too late. He was dead. I was convinced they'd put me in jail and I would never see Alice again. Suddenly, his body was gone. บทที่หนึ่งบทร้าย I was in shock from the crash. I could hardly stay on my feet. โอเคยินดีต้อนรับสู่เกมอะไรเว้ยมองไปที่แสงไฟไม่นะโอเคขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าพอยได้เล่นเกมอะไรเว้ยไปถึงบทที่3แล้วแต่ที่ความที่ไม่แม่งเสียนะจะต้องเริ่มเล่นใหม่หมดเฮ้ยดีนะเล่นถึงบท3 I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me there. ไปที่ประภาคารไม่ใช่วิ่งฮะโอ้พี่ชายชิหายแล้วพี่ You ชาย don't ไม่ even รับแล้ว recognize me, do you, Ryder? วิ่งเลยครับ You think รอ you're ไม่ได้ God? วิ่ง You เท่า think นั้น you can just make up stuff, วิ่งเท่านั้นนะวิ่ง play เท่า with นั้น people's lives and kill them when you think it adds to the วิ่งนะ drama? วิ่งวิ่งฮะกดสเปซปากระโดดนะกระโดดดิเฮ้ยหัว You missed your deadline! Damn. ชิหายแล้วเฮ้ยเฮ้ยนี่เฮ้ยไอ้ลูกเล You ย can't stop me! มาดินี่เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮ้ยโอ้ยเจ็บนี่หลุดได้แล้วอันนี้ I เขาสอนเล่น realized the hitchhiker was a character from the story I'd been working on. โอเควิ่งต่อฮะวิ่งต่อ How does it feel to die by the hands of your own creation? จะไม่ยอมตายเพราะผลงานตัวเองหรอกนะเสียงเกมดังไปไหมก็ไม่เป็นไรเหนื่อยวิ่งต่ออะไรเวกวิ่งต่ออย่าหยุดเหนื่อยง่ายมาก This way! วิ่งต่ออย่าหยุดHurry! โอ้อย่าหยุดเหนื่อย
เสียงดังจ Hey, ริง Twink, it's me. Play steward, remember? Quickly, get inside. There's no time to lose. Oh no! Stop! No! Damn it, die! No! No! No!เจ้าI was trapped. There was no way out. ต้องหาทางออกพี่เจ้าเดี๋ยวละโอ้ทีวีไม่ปล่อยผมออกไปเอาเลยเนี่ยปล่อยผมออกไปโอ้ย The cabin was a death trap. I had to get out. help help ช่วยด้วยโอ้ยโอ้ยจุดโอ้ยเอ้ยแสงสว่างมาแล้วยังไง You should go into the light. You are only safe there. โอเค Well done. เสีย I บ have ตา something important to tell you. It goes like this. For he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand? ผมไม่เข้าใจ Follow my light. ไม่เข้าใจอะไรสักปฏิเดียว I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping now. When it feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing. The hitchhiker has been taken over by the dark presence. You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light. เก็บไฟฉาย Put your flashlight toward him and burn the darkness away. จี้ใส่เงานะฮะขอเรียกว่าเงาแล้วกัน You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, Ui, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun. เก็บปืนขึ้นมา แล้วก็ยิงนี่กด R reload Good. You've done well. Remember what I've taught you. That is all. I will give you back your dream now. ก็คือความฝันนี่ In คือ the เดี๋ยวนี้ nightmare, a terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on Earth. อันนี้เขาสอนเราเล่นกันนะเจ๊ะเล่นเลยจ้ะ This way, and now I'm ที่ใส่ผีอย่างนี้ แล้วผี เอ้ยขึ้นมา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 เลยขึ้นมานี่เดี๋ยวให้ดูตั้งค่าไปเราเปิดอันนี้อะไรวะการควบคุมเดี๋ยวนะอ๋อช่วยเล็งเราปิดไว้โอเคปิดไว้ดีละ This is it. เฮ้ยจี้จะอุ้ยเกือบจี้สวยปีหรือจี้ก็ได้อยู่กูมองไม่เห็นเราจะเรียกว่าผีมันก็ไม่ได้แล้วอ้าวหายละขอโทษดิเราจะเรียกว่าผีไม่ได้ต้องเรียกว่าอะไรนะ
เรียกว่าเงาแล้วกันนะเรียกว่าเงา Just like เรียกว่าเงาไงจ่อใส่ผีเราจ่อใส่ผีเงี้ยมันจะสตันนี่นะอย่างนี้แล้วก็ยิงใส่ผียิงใส่เนี่ยกูติดเรียกว่าผีอ่ะเล่นเกมผีเยอะมันก็ติดเรียกว่าผีไงนี่ยีโร่ยิงยิงนี่นี่ต้องเรียกว่าเงาอ่ะเราจะเรียกว่าเงามันติดเรียกว่าผีอ่ะเล่นเกมผีมาเยอะเราจ่อใส่งี้หรือจ่อใส่นี้ก็ได้นะแล้วก็ยิงตกหน้าผาไว้ไปแล้วโอเคเซฟเกม I can keep this up. ชีพอแล้ววิ่งอะวิ่งวิ่งค่ะวิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังโดนได้ไงวะอุ้ยโดนได้ไงเนี่ยอุ้ยอุ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยวิ่งต่ออย่าหยุดอย่าหยุดตัวหน่อยตัวหน่อยตัวโอ้ยเหนื่อยไม่ไหวเหยาะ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 เหนื่อยตัวละครเหนื่อยเวลาเบรกเหนื่อยฮะเหนื่อยง่ายมากเข้าไปจุดที่เลย Baby, just another nightmare. Everything's fine. You dozed off. Right. Anything more than dozed off would be news for everyone. Cheer up, handsome. We're here. น่าอยู่อ่ะน่าอยู่จริงๆนะเนี่ยเป็นเมืองเล็กๆนะบ้านดูยุคเก่าใช่สำหรับเรามันน่าอยู่น่าอยู่ Let's act like we're on vacation. Go stand next to that old gentleman there. I want a shot of you with the town in the background. โอเคครับ I'll even give you a title for the shot. A city boy, moments before he got eaten by a bear. ปวดท้ายอลิส Hi. สวัสดีครับ Hello there. You picked a good time to visit our town. Deerfest is just 2 weeks away. Deerfest, huh? Did you hear that, honey? You have a lovely wife, if you don't mind me saying. I'm Pat Maine, by the way. Nice to meet you. Yeah, I'm Alan Wake. I won't pretend I don't recognize a famous writer such as yourself, Mr. Wake. A pleasure. I'm an avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of me, but I'm the night host at the local radio station. Any chance I could get an interview? Look, Mr. Maine, I'm on vacation. In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. I'm sure you understand. Fair enough. You can trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though. I hope you two have a lovely holiday. ถ่ายเสร็จแล้วเนาะ โอเค Very nice. I got a couple of really good ones. And I see you made a friend. That's cute. Right. Yeah? Hey, bestseller. How's my favorite writer? Are you there yet? Barry. Yeah, we just got here. Are the locals giving you trouble? Just say the word and I'll hop
hop on a plane and Yuppies. come make sure that you're left alone, Al. No, Barry, we're fine. Great. Just want to make sure you can relax and recharge. Let's see So, who has the how is the last place? Has it laughs. gotten your creative juices flowing? Barry, we're just settling in. Okay, Al. I'll call back later to make sure you're doing okay. And you call me if there's a problem, okay? Okay. I'm just looking out for you, buddy. Talk to you later. I love you too, Barry. You know he's going to be calling you every 5 minutes. Barry is Barry. I can always turn off the phone. What did I tell you? Text message from Barry. He says hi to you too. ไม่คุยอะไร Alan, we're here. Come on, let's get back to the car. ครับผมไหน We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord, a Mr. Carl Stuckey. He's waiting for us. คุณคาร์ส So ตอ I'll เก give อ you ร์ the key. I'll pick you up here in, say, 15 minutes. Sure. Alan, thank you for coming here with me. I love you too. Go on. I'll promise to behave. ผมสัญญาจริงๆ จะทำตัวดีจริง I'd forgotten there were still places like this. Towns where everybody knew everybody. Welcome to the Oh Dear Diner. Hi, I was wondering if you could help me. I'm looking for... Mr. Wake. Alan Wake. Oh, God. I am your biggest fan. I know people say that all the time, but I really am. I'm glad to hear that. Rose. Rose, I'm looking for Mr. Stuckey. Carl Stuckey? Carl? Of course, Mr. Wake. He must have gone to visit the restroom. He'll be back in a moment. I can't believe it. I've got all of your books. I got the cutout from the bookstore when they took it out of the window. And you keep it here. Well, okay. Good for you. ๆ Try the coffee. Just don't blame me when you fall in love, because it'll break your heart when you have to leave. Rusty here is right. no longer human. So much for a Nothing quiet but vacation. black coffee under a thin layer of skin. Yeah, that makes two of us. Do me a favor, Sonny. I could really use a tune right now. Coconut, number 6 in the jukebox. I'd do it myself, but both of my legs have gone to sleep. Bad circulation. Yeah. Are you serious? Coconut again? You disgust me. บักห Call รือเปล่าวะ yourself a rocker. จะไม่เหมือนกับบัก Unbelievable. เฮ้ยตอนแรกมันไม่ได้บักนะไม่ต้องมีบักนะ You put the lime in the coconut. Don't Drink. go in there, young man. You can hurt yourself in the dark. I didn't want to wait. I wanted to find Stuckey, to get the key and get out as soon as possible. The waitress was giving me a headache. Overeager fans always did. Hello? Mr. Stuckey? คุณสตอ c กี้ครับ Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake. Okay. I wish you a good stay in my cabin. I'll come by later to check how you've settled in. And to meet your wife. I insist. Thanks. ขอบคุณครับแมงกะซีนแม่งหล่อนจังวะ Cauldron Lake is a special place. Very inspiring. แมงกะซีนแม่งหล่อนนะแต่พอดูเนี่ยจริงๆแล้วก็ไม่หล่อนนี่ You got lucky this time, young man. You can hurt yourself in the dark. This really... Even that sounds better than your singing. Are you all right? Splendid. Damn hernia. It swells up like a balloon if I lift anything heavier than a ไปดีกว่า The Andersons, they're, local musicians. We're waiting for Dr. Hartman to come pick them up. They wandered off from his clinic at the Cauldron Lake Lodge. Bye, Mr. Wake. ลาคุณทักคุณไว้ Mission accomplished. The key and the directions. My hero. I got some flashlights, just in case.
Hey, wait! Mrs. Wake! Your keys! นี่คุณเจของคุณโอ้ชิบหายแล้ว That diner was a real nut house. อลันเวกชิบหาย Can you แล้ว believe this place? This would make a wonderful setting for a book. We're supposed to be on vacation, Alice. I'll figure it out when we get back home. Okay? Okay. We can talk about this later. I didn't want to talk about it. I wanted to bury my head in sand. Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago. I hadn't been able to write a word in 2 years, not since my last book. And now the weather. It's gonna be a clear night, so you folks in the big city might want to look up every once in a while, see those stars winking down at you. It gets pretty dark out here, but they'll light your way. Wow. It's gorgeous, Alan. ว้า It's ว something, all right. มันไม่เห็นจะสวยเล I'll get you ย inside safe and sound before it gets dark. And I've got the flashlight. I know. I'm okay. Alice had a phobia, the fear of darkness. I wanted to make sure we were inside with the lights on before sunset. เดี๋ยวขอสำรวจก่อนนะจ๊ะ The cabin obviously got its name from the shape of the island. It looked like a giant bird leg. Alice had mentioned that the lake was a caldera. There was a dormant volcano under it. จริงๆเหมือนลูกตีนไก่เลยนะหรือกูมองผิดไม่ได้มองผิดแน่เลย ไปกันอลิสถ้ามองอย่างเงี้ยถ้ามองอย่างเงี้ยตอนกลางวันมันสวยนะแต่ถ้าตอนกลางคืนนะมันจะสว่างไหมไม่สวยหรอกก็ไม่ได้น่าอยู่ด้วย Come on. Here we go. Let's take a look inside. It's dark in there. We need lights. Can you figure out how to get the power on, honey? A shoebox filled with books by Thomas Zane sat on the shelf. I'd never heard of him before. Hello? Anyone here? ขอโทษไม่ใครอยู่ไหมครับอลิสกลัวความมืดเดี๋ยวขอสำรวจก่อนอันนี้เปิดได้ The cabin looked like a time capsule from the 60s, or even earlier. For a moment, the oppressive feel of the nightmare I had seen on the ferry returned. อุ๊ยเชี่ยเสียงดัง Damn. อันนี้ทุกคนใส่ชุด I needed to get ดำน้ the power running in the cabin. There had to be a fuse box or a generator somewhere on the island. The Deerfest guests have already started to arrive. Just ran into one on the ferry. A famous artist, no less. We'll see if we can rope him into an interview later on. Now let's go to the phones. Caller, you're on KBF FM. Hi, Pat. It's Rose. Why, hello, Rose. What's on your mind? I know who that famous artist was. It was Alan Wake, wasn't it? He was my favorite writer. Well, Rose, I just saw him at the diner. Oh, I am ำดู so excited he's ดู here. กิริยาของ he's glad to be here too. อลันเวกเลยไม่ชอบไม่ชอบ KBF FM. And now some music. Great. So much for keeping a low profile. อลันเวกไม่ชอบ โอ้ภูเขาสวยอะ The water was clear but dark. It looked very deep. มันดูลึกมากลองกระโดดลงไปหน่อยมาหยอกไปหาเครื่องเจเนเรเตอร์กันดีกว่า
An old generator had been connected to the power cable. The lights are on. Good work, honey. I'll freshen up a bit and start settling in. Okay, I'll look around a bit. Sure thing. Have fun. The island had one. ไอตรงเมื่อกี้คือ It was a เค beautiful ยมี place. คู่รัก Iเค told ย myself อาศัย I could rest here, sleep here, and forget about my work. I thought we could be happy here. Love story. Maybe it would be that again. ตรงนี้ตุ้ยอยู่เหรอไอตรงนี้คืออะไรเบรกนะ บอกว่าเคยมีคู่รักเคยอาศัยอยู่ที่นี่นะจ๊ะมันก็จะเกิดขึ้นอีกครั้งนะจ๊ะน่าจะกูไปในกำลังใจเลยวิมีไฟแล้วสวยว่ะ Alice? Honey? Rich Alan, ไหน upstairs. I have a surprise for you. มีเซอร์ไพรส์หรอ Well, hello there. I'm not the surprise. It's in the study. Go take a look. Okay. โอเค Surprise! Alice? What is this? I guess I have a small confession to make. I thought maybe you could write here that a change of scenery would get you Dan, past. Alice, everyone. Hey, just hear me out. There's a local doctor, Dr. Hartman. I read a book of his. He has a private clinic here. He specializes in helping artists. So now you want to get me committed? No, it's not like that. That's not. Oh. Alan? Just don't. I don't want to hear it. God damn it, Alice. โอ้ชิหาย God damn it. I knew she wouldn't follow me in the dark. I needed some time alone to think things through. Damn it. Alice? Alice? Alice! The cabin had gone dark. ไม่ All the นะ lights were คุ out. ณเมียกำลังไป Alice, I'm coming. อุ้ย It's all เชี่ย right, I'm coming. การแม่งกระโชวยใจกูเดี๋ยวเด้ออยู่ข้างใน Alice? Alice? Oh no! Keep going. Wake up. Alice? อะไร Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another. I couldn't remember how I got there. All I knew was that something terrible had happened to Alice. The phone was dead. I'd have to find help on foot. ต้องเดินหาความช่วยน่ะน่าจะเราเพิ่งเห็นตรงนี้ Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice. I didn't like it, and I didn't like the guy's smug face on the cover either. แล้วตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าไปได้เหรอไม่โดนไฟช็อตตายหาใช่ไหมมันไม่มีอะไรใช่ไหมเดี๋ยวกูไปตรงนี้ต้องถูกเลยวะ The gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get there. ก็โดดลงน้ำเลยไม่ได้เหรอวะ
เนี่ยอุ้ยกระโดดลงไปก็ตายห่าหรือเปล่า อย่างสูงอะไรอะนะรถตกเมาส์เร็วไปนิดเนี่ยวิ่งอะวิ่งแล้ว Hello? อุ้ยเจ็บตา Hello? Someone there? The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. I hadn't written it. I couldn't remember writing it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murderer in the woods at night. ตัวถือขวานจะไล่สาบตัวเอกในป่ายามราตรีจำเอาไว้นะจ๊ะ Anybody there? Please, I've been in an accident. The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone. เราวิ่งแล้วก็หยุดวิ่งแล้วก็หยุดนะ จะได้เร็วขึ้นเฉียดตรงนี้ไม่มีอะไรหรอกอุ้ยเจ็บลงทรงตัวดีๆลงโอเค Anybody there? Please, I've been in an accident. Hey! Hey, you! Phil! There's been an accident. I need help. Listen, Deposit. I need to... Cabins for rent in... Oh, hell. Carl Stucky. Pleased to meet you. Non-refundable reservation deposit required. Fair and square. And square. Carl Stucky. Pleased to meet you. Premium. อันนี้นะเวฟต่อสู้กับผู้ถูกครอบงำด้วยแสงสว่าง The Taken stood before me. It was impossible to focus on it, as if it stood in a blind spot caused by a brain tumor and eye disease. It was bleeding shadows like ink underwater, like a cloud of blood from a shark bite. I was terrified. I squeezed the flashlight like my life depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave, and the light seemed to shine brighter. ผู้ถูกครอบงำยืนอยู่ตรงหน้าฉันมันไปไม่ได้ที่จะจดจ่ออยู่กับมันเหมือนกับมันอยู่ในจุดบอดที่เกิดจากเนื้องอกในสมองหรือโรคตาเงามืดทะลักออกมาเหมือนหมึกหกในน้ำหรือเลือดที่ลอยอยู่หลังถูกฉลามกัดฉันกลัวมากฉันกำไฟฉายในมือเล่นเท่ากับว่าชีวิตของฉันขึ้นอยู่กับมันฉันภาวนาอย่างสุดใจว่าจะไม่เข้าใกล้กว่านี้ทันใดนั้นก็มีบางสิ่งเกิดขึ้นและแสงสว่างก็จุดจ้าขึ้นที่พักสุดรัวเลยอาจารย์จุ๊หนึ่งใบโอ้ยกุ่นไม่มาเสียงเงินวะจ้ะกูไม่อยากพูดกับแม่ I had to figure a way out of this. Any second now, and Stucky would be knocking on the door with his axe like Nicholson in The Shining. ในหนัง Shining เคยดูด้วยเหรอกูพูดกับตัวเองเคยดูด้วยเหรอเก็บอันนี้เรามีปืน มีปืนกับไฟเชื่อ During your
crying. It's the latest thing in Yes. Right Mall Sheriff Station. Hello? Hello? One stone. You can see and keep those cholesterol levels low. อุ๊ยประตูเอ้ยโอเคตอนนี้เรามีปืนแล้วระวังสายไฟโอเค There were more of them. โอเค My head pounded with the concussion. I'd never fired a gun outside a shooting range, and now I just killed someone. Or something. There were no bodies. They just disappeared. If I was dreaming, it felt real enough to make me sick. สำรวจได้ทั่วโอ้ยปะตาสอนมันตรงนี้ Eerie hand-painted graffiti was revealed by my flashlight. Someone had hidden a chest of supplies near it. โอเคไปกันต่อ The dark forest was the last place I wanted to go, but I had no choice. I had to get to the gas station. It's rabbit season. สำรวจก่อนจ้าไปได้ไหมรถฝันถึงเว Rose ก knew she had been gushing, but right now she didn't care. As far as she was concerned, her brief meeting with Alan Wake was literally the high point of her life. She watched as he got in the car with his wife. She was pretty, confident, at ease with Wake. Not like Rose. They were perfect for each other. She'd have given anything to be called their friend. โรสรู้ว่าเธอกำลังพูดมากเกินไป แต่ตอนนี้เธอไม่สนใจอีกแล้วสำหรับเธอการได้พบเจอกับอลันเวกในช่วงเวลาสั้นๆคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในชีวิตของเธอมองดูเขาขึ้นรถที่มีภรรยาของเขารออยู่เธอคนนี้ตรงข้ามกับโรสโดยสิ้นเชิงทั้งสวยมั่นใจและดูเหมาะสมกับเวกพวกเขาเป็นคู่ที่สมบูรณ์แบบเธอจะทำทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นเพื่อนกับพวกเขาโอเคเธอจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อเป็นเพื่อนกับอลันเวกโอเคไปต่อวิ่งจ้ะอย่าโดนแล้วกูก็พลาดไปจ้ะอย่าโดนอันตรายมันอันตรายไอ้ข้ามส่งมาในหัว What the hell was that? วิ่งต่อวิ่งโอเค When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water. แล้วตรงนี้ไปได้ไหมตกหน้าผาเอาไว้เนี่ยโซนที่หายเฮ้ย ไม่เกิดจะไปป่าโอเค ถ้าเวียนหัวก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีผมเอาเร็วมันจะชินกว่าไงไม่ได้หายไว้เร็ว แต่
แต่มันเร็วเกินไปมันอาจจะปวดหัวมากStucky was still out there, in the dark, stalking me. ความมืดเลยรอบผมอยู่วิ่งครับผมเสร็จเกมแล้วโอเคอ้าวเรื่องลื่นเอ้าลื่นจริงโอเคขึ้นไปข้างบนมันก็น่าจะไม่มีอะไรนะมีของอะไรให้ผมหรือเปล่าสำรวจให้ทั่วเอาไปฉายส่องเขาจะบอกอยู่ They're taken. เจ็บคออยู่พอโทษเจ็บคอมีอะไรไหมมีไงเบลิเทียมค่อยลงเดี๋ยวเจ็บไม่อยากให้ตัวละครเจ็บลงมาอะไรเนี่ยเฮ้ยไม่มีนะโอเคไปต่อThe staircase was broken. I had to make my way up some other way. ผมต้องหาทางอื่นขึ้นไปเก็บให้หมดตรงนี้เรามีไฟแล้วนะจ๊ะ There was no power. There was bound to be a generator somewhere at the logging site. พอสำเร็จก่อนอุ้ยเครียดละปิดนี่ใช้ไฟใช้ให้เป็นประโยชน์ อุ้ยกดผิดไม่กดไม่โดนโอเคมีไฟใช้แล้วจ้าดูหน่อยว่ามีอะไรมีก็ได้เวทถูกนัก I โจม heard ตี them before I saw them, swooping down from the sky and screeching as they came. I spun around just as the cloud was upon me. For an instant, I stared into 100 dead eyes, black pearls glittering in the darkness. I raised the flashlight and the swarm exploded like fireworks. Feathers burned, turned into ash. I couldn't hear my scream above theirs. ฉันได้ยินเสียงของพวกมันก่อนที่พวกมันจะปรากฏตัวพวกมันกรีดร้องและฉุบลงมาจากท้องฟ้าฉันหันกลับไปเห็นพวกมันเหมือนเมฆที่ลอยอยู่เหนือฉันจ้องเข้าไปในดวงตาแห่งความตายนับร้อยดวงตาที่ส่องประกายราวกับไข่มุกสีดำในความมืดฉันเล็งไฟฉายไปที่พวกมันและพวกมันก็เริ่มระเบิดออกมาราวกับดอกไม้ไฟขนลุกไหม้กลายเป็นเท่าฐานเสียงกรีดร้องของฉันไม่ดังเท่าของพวกมันกดผิดละไปกดโดน F พ่อได้ลูกซองมาแล้วขยับเฮ้ยอะไรเนี่ย2 เหรอ2มั้ง
อุ้ยร่วงเฮ้ยจิ๊ดโอเคมันมีอะไรแล้วป่ะเอาให้หมดเอาให้ชัวร์โอเคเราจะค่อยๆเล่นแล้วกัน Well, I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment. Step outside for a spell and breathe in deep. The weather is absolutely still. The sky is crystal clear. It's like the forest is quietly breathing along with you. As you listeners know, I'm a night owl, and it's on nights like this I wish I wasn't cooped up in the studio. Makes an old man like me wish I could just roam wild. But here I am, and it would keep you company all night long if I weren't. It looks like I'm not the only one staying up late. Caller, you're on the air. Hey, Pat, it's Maurice Horton. Hello, Maurice. What are you up to? Well, I was just taking Toby on his walkies. Oh, isn't it beautiful out there? Sure, but Pat, the reason I called is that Toby heard something rustling in the undergrowth and took off after it, and I couldn't find him. Probably a rabbit. Sure, Toby loves rabbits. Well, sure. Anyway, I figured that, if anyone runs into Toby, they could grab him. My number's on his collar. And Toby's a friendly dog? Oh, Toby loves people. Usually he comes back, but we were pretty far from home, and it sounds like he went pretty wild there. Great dog, but he's just too dumb for his own good. Well, Maurice, it's out there now. Hope Toby comes home soon. Yeah, thanks, Pat. You have a good night now. โอ้บี้เจ้าหมาหน้าโง่เดี๋ยวอาจจะน่ารักก็ได้สัญญาว่ามีอะไรให้ผมหนึ่งอะไรดูสินี่กล่องที่คุ้นเคยคือมีทุกแฝดนั่นเองจูมึงไปกระดาษอีกแล้วแล้วเจอต้นฉบับ At first, I kept finding the pages as if by accident. The book I couldn't remember was either a terrible and true prophecy or an act of creation that had rewritten the world. I began to hunt the pages feverishly, for they held the answer to the mystery. With it, I could save myself. With it, I could save Alice. ในตอนแรกดูเหมือนว่าฉันจะหน้ากระดาษเหล่านี้ด้วยความบังเอิญเรื่องราวที่ฉันจำไม่ได้ที่อาจจะเป็นคำพยากรณ์อันน่ากลัวและเป็นความจริงหรือเป็นการสร้างสรรค์ที่เปลี่ยนแปลงโลกฉันเริ่มได้ล่าตามหน้ากระดาษอย่างร้อนรนเพราะมันมีคำตอบของปริศนาอันลึกซุกซนอยู่คำตอบนี้อาจจะช่วยฉันได้และช่วยแอลิสได้แล้วกูก็ชอบกดผิดอะไรเนี่ยชอบไปกด F6 The gas station was closer now, its light welcoming in the darkness. Who makes the best dogs in the state? Belly Burster is the best with no contest. Monster Dog is second best. The famous dog is... ตรงไหนกูยังไม่สำรวจวะสำรวจทั่วก่อนตรงนี้นั่นอะไรอ่ะอ๋อจดหมายกระดาษทีวีในปั๊มน้ำมั I น stepped into the gas station's garage. It was dark and quiet. The place was a mess. It looked like someone trashed the place or that there'd been some kind of fight. Light spilled into the room through an open door at the back, and I made my way toward it. Without any warning, I was blinded by a bright light. An old portable TV on the shelf had come alive by itself.
Impossibly, I could see myself on the screen, talking like a madman. ฉันเข้าไปในโรงรถของปั๊มน้ำมันมันมืดอะไรเงี้ยที่นี่ดูยุ่งอยู่วุ่นวายวิ่งเดี๋ยวเรื่องที่นี้กูแล้วกับว่ามีใครบางคนหรือคนหรือมีการต่อสู้เกิดขึ้นมีแสงส่องผ่านประตูที่เปิดอยู่ทางด้านหลังและฉันมุ่งหน้าไปหามันทันใดนั้นตาของฉันก็พร่ามัวด้วยแสงจ้าโทรทัศน์เก่าบนฉันเก็บของเปิดขึ้นมาเองมันน่าเหลือเชื่อฉันเห็นตัวเองอยู่ในจอนั้นฉันกำลังพูดเหมือนคนบ้าอารันเวกเห็นตัวเองอยู่ในจอโทรทัศน์อ่านจดหมายเท่ากับโดนสปอยเลยเนี่ยรู้เปล่าไม่ใช่จดหมายมันต้องเรียกว่ากระดาษเลยอุ้ยลืมกดโทษอุ้ยเข้าหลังด้วยเดี๋ยวตั้งหลัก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 ไม่กินเสียงด้วยฝั่งนู้นฝั่งนู้นแล้วตรงไหนอะอ๋อเรามาไม่สุดดีกว่าโอเคมีของให้ผมไหมเจ๊อุ้ยทำไมมาตรงนี้เป็นไม่เดี๋ยวนะผมขอเสนอทั่วก่อนอย่าโอเคนะเดี๋ยวเราบอกผมอยากสำรวจให้ทั่วก่อนไหมอืมไม่มีแล้วมั้งหมดยังวินี่ไงเก็บกระติกอุ้ยเชี่ยโอเคเดี๋ยวละไปแล้วยิงผีมันไปหน่อยเอ้ยยิงผีมันไปหน่อยเอ้าโดนดิกูติดเดี๋ยวมันผีจริงนะมันดรอปของให้ด้วยอ่ะโอ้โหขี้งกจังเลยอุ้ยอุ้ยตกใจแบบแล้วมันมีไฟอยู่เอาไฟมาอืมใส่เรียบร้อยมีสองจะมีเป็นสองไฟเรียเฮ้ยตกใจแบบใช้ไฟให้เป็นประโยชน์มันไม่มีอะไรมาไม่มีใช่ไหมโอเคมีกระดาษอยู่ตรงนู้น โ
ไม่เป็นไรนะไม่ปืนก็ได้โอ้ยกูมองที่อะไรไม่เห็นเลยน่ารำคาญจบนั้นไม่ห่างเวโก้ของนายอำ The เภอ cabin on Cauldron Lake? She asked. The sheriff looked at me suspiciously. The early morning light flooded through the office windows. I would probably never have gotten out of the woods alive without her help. But I couldn't tell her the truth of what I'd faced the previous night. She'd think I was lying or crazy. She'd lock me up, and she wouldn't help me find Alice. กระท่อมที่ทะเลสาบพอดันหรือเธอถามนายอำเภอมองมาที่ฉันอย่างสงสัยเจนแดดยามเช้าสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างฉันคงไม่มีวันรอดออกจากป่าหากปราศจากความช่วยเหลือของเธอแต่ฉันไม่สามารถบอกเธอได้ว่าเกิดอะไรขึ้นในคืนก่อนเธอคงคิดว่าฉันเป็นคนบ้าหรือโกหกเธอขังฉันไว้และเธอคงไม่ช่วยตามหาอลิสโอเคเฮ้ยมาจากไหนวะยังไม่ตายเหรอยังไม่ตายอีกเหรอยังไม่ตายอีกเหรออะไรวะไม่ตายเฉย Science. It bestows immortality on those who advance it to elevate all of mankind. Newton, Einstein, Sagan, princes among men. But the price for such a legacy is steep indeed. In Night Springs. Tonight's episode, a quantum suicide. If our lives are already written, it would take a courageous man to change the script. Having called a press conference, Dr. Barclay Colvin is about to demonstrate that very courage. Ladies and gentlemen of the press, I am Dr. Barclay Colvin, and I'm glad so many of you could join me here at the Moorcock Institute. Tonight, I'm going to give a practical demonstration of the many worlds interpretation. As you can see, this is a loaded 9mm pistol. It shall be part of a thought experiment. And now, a real experiment, known as a quantum suicide. Did he say suicide? Is that a real gun? He's kidding, right? Please, stay calm. There is no risk. Observe what occurs when I place the weapon against my own forehead. Now, you might think this round is merely a dud. Not so. Observe the flower pot. And yet, I myself cannot be harmed with this gun. With each pull of the trigger, two new realities branch off. One in which the weapon didn't fire, and one where it did. With my machine here, I have ensured that this reality is always the former. I have bestowed upon myself quantum immortality. Under no circumstances can this gun kill me. So wait. What you're saying is that every time you pull the trigger, in another reality, you die? Yes, of course, but that's completely trivial. There's an infinite number of things that could happen at any moment, and they always do happen somewhere. The point is, this one thing did not happen here. You're insane, Colvin. Insane? Insane? Hey, was this thing supposed to be plugged in? I stumbled on it. You fools! Gaze upon quantum immortality. Poor Dr. Colvin.
felled by his own hubris or the ignorance of the masses. Perhaps he should have left the crate unopened, the decaying atom unobserved. Curiosity often kills the cat in Night Springs. Night Spring หนังสนุกจริงๆแล้วก็เมย์คำคมจะได้คำอะไรเอาง่ายมันไม่ดูหนังแบบว่าเปล่าประโยชน์นะมันก็มีสอนอยู่มีคำสอนอยู่ความอยากรู้ความอยากรู้อยากเห็นซึ่งเป็นนำสู่ความอันตรายนะจ๊ะเขาเขียนไว้อยู่เนาะเขียนชัดเจนมากตรงนี้เราต้องไฟถูกตัวนี้เหรอโอ้เสียแล้วกูเอาแฟไปเด็กโอ้ Is an easy and fatal mistake to make. Count your before and after. Misplaced fool, forgotten it. Has destroyed this car. You should well the job. Professional. เดี๋ยวเจ๊เฮ้ยจะรีบไปไหนนิ่งๆไหมนิ่งไม่เป็นหรือไงวะปืนนี่ยิง2 นัดนี่Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come, assuming I'd reached the lights of the gas station alive. โอเคไปกันต่อเดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived with Alice. งั้นกวางมีอะไรไหมมีหรออุ๊ยมีไหม After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting, at least for a moment. The sane world reasserted itself. The garage was a mess. It looked like someone had trashed the place, or that there'd been some kind of fight. Stucky ถูกครอบง Stucky spat on the garage floor and tried to shake the cobwebs from his head. Ever since the couple never showed to pick up the keys, things had been fuzzy. Something, a feeling caught his attention. Stucky looked up and stared as his brain tried in vain to process the horror before him. He stumbled back, knocking over a can of oil. A black pool spread across the floor while he struggled for a brief moment, then let go as the unrelenting darkness engulfed him. Stucky ถมน้ำลายลงพื้นลงรถและพยายามรวบรวมความคิดแล้วตั้งแต่ที่คู่รักไม่มารับกุญแจของพวกเขาสิ่งต่างๆก็เริ่มสับสนความรู้สึกแปลกๆได้เข้ามาแทนที่เขาเงยหน้าขึ้นมองและพบว่าตัวเองต้องเผชิญกับความสยองขวัญที่คาดไม่ถึงเขาเดินจนเซไปกระแทกกระป๋องน้ำมันคราบสีดำ
กระจายไปทั่วพื้นในขณะที่เขาดิ้นรนอยู่คู่หนึ่งไม่นานนะเขาก็ปล่อยตัวเองไปสู่ความมืดมิดที่เข้ามากบกลืนเคียงเขาเข้ามาดูแลคือเขานั่นแหละมีอะไรไหมเสนอทั่ว I had to get inside the gas station to find a phone to call for help. อุ๊ย All right. I'll keep writing. Outside, there's only darkness. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness. I can feel her presence in the dark. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her. I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true. If I stop, she's lost. I don't believe this. It'd been me on the TV, talking crazy. Was I losing my mind? มีเทศกาลเดียเฟสประจำปีครั้งที่ 68 วันที่ 15 ถึง 19 วันที่ 15 ถึง 18 กันยายน เกมและกิจกรรมจับฉลากแข่งขันตกปลา แข่งประกวดพายและแข่งขันอื่นๆ รวมถึงดนตรีสดสำหรับเด็กวัคทุสชาลีช่วงบ่ายและการแสดงเวทมนต์อันยอดเยี่ยมของมอนโกเมอรี่ช่วงเย็นอย่าพลาดชมสุดยอดขบวนแห่เดียวเฟสนั่นแหละจะดูเหมือนเราจะพลาดแล้วเนี่ย Great Falls Sheriff Station. Oh, thank God, Sheriff. Sheriff Sarah Breaker, you are... I'm Alan Wake, but listen. I was in a car crash. My wife, Alice, she's missing. Calm down, Mr. Wake. We were staying in a cabin on the island, on Cauldron Lake. There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the 70s. Please, I can take you there, okay? You look like you've taken a pretty bad knock to the head. Are you okay? Listen. We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station, okay? Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this place? I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me. And then she wouldn't have helped me with Alice. A candy-colored clown they call the Sandman tiptoes to my room every night, and just to sprinkle stardust and to whisper, go to sleep, จบบทที่ 1 everything is all